Sob manu bi nijor laga ways te society ke contribute kuri anishna Hornbill TV aji ekjun ke kotha kurishe, kuntu herbal medicine de manu ke treatment de aro tai nijor ke therapist jei mate. Tai Ayurvedic medicine de course khan lua piche de ahi kena Nagaland de manu ke treatment, Ayurvedic treatment dia shuru hoishe. Jei pra koishe tai dukhia manu khan ke free treatment khan bi di thake alag alag jaga de jai kena. Ahibi etu laga details report sabo reporter Kekhrisenyo Kefo logote. Mohan Therapist Jei laga treatment center laga details te naja age de first ekbar thik yate manu khan treatment khan karne ahi kena ase. To tai khan ke ki ekbar hudi sabo kineka yate punchishe. Aro tai bi manu tai la jania manu khandan manu bi bhal hua la bi testify kuribo mon ja ase koishe. Thik yate kotha kuri thaka time te Hornbill TV tai log paishe. Etu karne ekbar kotha kuribo. Apni la naam ki ase na, uncle? Ami la naam toh hoile Younger Sangtam ase. Okay, all right. Apni yate ahia toh apni la bacha laga sinus sawole ahish na? Acha, hoile bi itu la age apni nijor bi ekta dawai Jei Therapist pra suggest kura la bi cholai ne bhal hoishe koi ase, aro khandan manu ekjon bi bhal hoishe koi ase na. Itya aro apni tai ke koi thaishe, ekbar itu olop explain kuri dibo. To moi to 2 mahina ena jaise, 2 months ena jaise. To tai la Therapy Jei laga channel, YouTube channel sai sai kena, to moi bi ringworm nishina khao ulaise na, moi la khao de. To etu tai koa bata etu mihin kurna lise, moi ke bi ekdam bhal hoi jaise. To etu piche de uncle, kokai ekta Kohima de thake, itya aji anai tai. Tai bi etu gallbladder de pathor thaka to, etu tai ke treatment loi loi kena 1 hapta nishina loise, etu ekdam bhal hoi jaise. Etu pra aji moi la phuni bi sinus laga etu ulai kena ase, to etu pra tai ke pisas pra enika ahi kena ase. Apni khan toh kote rahishe? Moi toh Sibak te thake. Tai Wayola eki bosti ase. Thank you. Mohan ke kotha kura karne tahan bi aro treatment kuribole ase. Itu thakishe yate alag alag manu bi ahi thake. Mohan itya bi visuals dekhaishe. Tai alag jaga khan te bi jai na free health camp khan dia time te manu kiman jon ahi kene ena line kuri thake itu bi dekhaishe. However, mohan itya dekhao itu kua la intention hoile toh mohan itu makeup kura na stage kura la nohoi, hoile bi thik yate punchi kena video khan bi record na kura yate manu treatment khan karne yate ahia karne yate tai bi testimony khan bi thakishe hoishe, tai ke bi itu la bi hudia la itya mohan huni paishe. Itya mohan report la details te jai jabo. Hornbill TV itya yate Therapist Jei laga treatment center te ahi kena ase. Bishi deri nohoi na olop din age te Hornbill TV pra Therapist Jei laga treatment center bi apni khan ke dekhaishe aro bimari kinia kinia khan tai treat kure aro ki laga hisab pra tai khan ke treat kure, charges khan bi kineka ase, bahar te jai kene manu khan ke treatment dia time te free treatment khan dia, bosti khan te ja time te free treatment khan dia la bi apni khan ke introduce kurishe. Hoile bi aji yate Jei Therapist to aru bi ekbar Hornbill TV ke kotha kuribole mon ja ase koishe. Kile ase koile tai poila tai la jaga treatment center to Sovima te thakia to itya to tai yate shift kuri kena notun bosti phane ahi jaishe. Aru tai aji bi yate ahi kena viewers khan ke tai la kam aru bi ekbar koi dibole mon ja ase koa karne Hornbill TV aji bi aru yate ahi kena ase tai ke kotha kuribole. Yate tai laga treatment center te hoile tai around 15 manu tai laga treatment center te buhi kam kure tai lo de. Aru itu sob bi Naga manu khan ke employ kuri kena tai ena kam khan bi kuri thake. To charges khan poila Hornbill TV pra itu la reporting kura time te bi charges khan laga issue bi bishi ulaishe, charges khan bi bishi loi ena khan la bi bishi ulaishe. To aji moi khan yate kotha khan bi kuri kene jabo Jei Therapist lo de. Hoile bi first tai do thik Poila bi manu tai la degree khan bi question kuri ja, tai la kam khan bi question kuri ja la bi bishi thakishe. To moi khan ekbar yate J Therapist himself ke, Mister J ke kotha kuribo, aro tai tai la kam khan hoile bi kinika kuri kene ja ase, etu bi hudibo. But before that, ekta viewers khan janibo lagya hoile, tai to herbal medicines khan cholai ne manu khan ke treat kuria laga ekjon ase, tai ke kotha kuri ne jabo. Alright, ekbar apni aru bi manu janibole mon ja ase, etu karne ekbar apni aru bi ekbar apni la degree khan hoile bi ki ki course khan bi loi na ase, etu khan bi ekbar koi dibo. First of all, Hornbill TV ke bishi thanks janai di ase. Kile koile bishi bhag manu poila laga address te Sowima te jai kena aru return ete ahe. To manu khan address najani kena takhan duibar, tinbar eneka aha ja kuri thake. Aru eneka hoi kena manu khan bishi dukh pai, traffic te hoile bi manu khan jaga address, exact address najani kena etu khan manu khan dukh pai thake. Mainly moi la naam tu Therapist J manu khan jane, aru moi study kuri la tu moi herbology, pharmacology, BSS Bharat Sevak Samaj moi puri kena aise, National Skill India Mission. Aru etu piche te moi Panchakarma therapy bi moi kuri kena ase. Ayurvedic te moi professional certified therapist ase. Aru moi yate kiman bi moi yate kam kuri ase, chutu manu ase, dangor manu nohoi. But hoile bi moi logote moi ke kun bi government support nai, kun bi manu dangor manu enika moi ke support kuribo enika nohoi kena bi moi kiman poisa moi kamai, etu pra moikhan pare tak moikhan church gate khan bi bana laga ase aru church khan te bi modot kuri la ase. Etia tak moikhan 31 church khan ke free medical camp through etu pra manu khan ke treatment kuri na ahi ase. Apni khan ene manu khan dikhia khan jani thakibo, moikhan free medical camp moikhan all around Nagaland te moikhan nijor jai jai kena lakh lakh khorcha kuri na moikhan free pra manu khan ke sai kena ahi ase. Moi la clinic te hoile bi kunba manu tu thake ki bhabna kore ki tai khali normal malish kore manu ase, iman poisa kile lobo, enika bhabna kore. But kunba afford kuribo napara manu karne moi home remedy bi share kuri kena ase. Moi la live video te moi apni dawai tu kinika banabo, books khan ki kinibo, moi etu khan apni khan ke promote kuri thake. Manu khan kunba dur pra ahibole napare, punchibo napare, moi khan tate jai kena moi khan takhan ke sai kena aha ase, medical camp khan kuri kena ase. Manu khan, moi ekta apni ke aru hudi dibo, apni alag details khan ne naja kene na. Apni charges khan bi bishi lua la bi, manu bi etu kua la bi thaki jai jai issue tu na. Aro example, ekjun pra kua hisab hoile to kidney pathor, kidney te pathor thaki ja nimite bi around 30,000 enia to charge kuri ase kua ase. To thik ki laga hisab pra herbal treatment ase kua ase hoile bi kinika la hisab pra dam khan to inika ase, ekbar explain kuri dibo. Alag treatment khan hoile aro etu la treatment te hoile dam khan to kinika rates khan lua ase aro kile iman lua ase etu bi ekbar koi dibo. Thik ase. Acha, ami laga kagos la hisab te, ami laga license laga hisab te, ami itu nohoi kena aru bi bishi lobo pare. Manu khan dusra Ayurvedic center te bi apni jaile manu khan lakh lakh la bi ase. But hoile bi afford kuribo napara khan nijor bi tai khan loi kena ghor te home remedy use kuri na etu pura rid hobo pare. Moi poisa khan sob laga depend alag alag thake. Kunba la to kidney stone te cm thake, mm thake, dangor chutu size laga upor te depend kore. Tai laga position to kinika ase. Tai uterus te ase na, tai laga pole te ase na, na tai la pipe te phasi na, kote, itu depend kore. Itu moikhan ultrasound report first sai kena moikhan treatment kore. Aru kunba manu, sob manu bhal hoi jabo eneka nohoi, moi isor nohoi. But hoile bi naturally operation nakuri kena itu ula tu bishi digdar hoi. Moikhan 30,000 itu treatment moikhan kidney stone la lua tu itu bishi dam nohoi. Kile koile moikhan operation nakuri kena through medication khai kena aru treatment kurina moi la instrument khan use hoi, moikhan tel hoi, dawai hoi, moikhan detoxification khan kure. Itu pura kidney stone tu naturally harmful nohoi kena, digdar nohoi kena, dukh napai kena naturally itu ulai ja tu itu iman easy nohoi. Itu ekta bishi difficult science ase. 30,000 tu itu ekdom affordable price ase. But hoile bi dangor chutu la upor te depend kure. To apni to kua hisab hoile to ine apni rates khan charge kura hisab hoile to sob bi ine proper rates aro thik rate hi ase na apni charge kura khan to? Moikhan treatment nakura age te moikhan itu kotha kore, kotha kurina moikhan kotha dam milai kotha kore. Itu pora piche te manu khan agree hua piche te treatment khan loi. To moikhan treatment nakura enia nohoi ki moikhan treatment kurina piche te moi apni ke 10,000 di dise, 10,000 loi loise, enia nohoi. First te moikhan agreement kurina kagos sagos banai kena 7 days, 8 days laga treatment thake. 7 days, 8 days ekta manu ke non stop treatment kora tu 30,000 tu dangor kotha nohoi. But according khali 30,000 nohoi, itu pora bi bishi hobo pare according to tai la pathor laga size aru tai kuntu position te ase, itu kinika bhangabo, nabhangabo, kinika ulabo, itu la hisab pora he moikhan poisa khan loi thake. But main kotha tu etu ase ki moikhan la alag treatment khan hobi, gastric hobi, piles hobi, constipation hobi, manu migraine hobi, sinus hobi, manu khan depression thake, kunba tu anxiety khan bishi thake. To etu khan laga treatment moikhan lote alag alag prices ase. Malis khan apni theng bikhai thake, komor bikhai thake, etu khan to per day 500 rupees ase. Sinus khan 500 rupees ase. Aro apni chuku laga treatment apni operation nakori na vision clear nai, kunba retina bikhai ase, kunba puka suka berai ase, kunba to manu dur la dikhibo pare, usor la dikhibo napare, minus plus khan ase. To etu khan bi naturally moikhan chuku laga treatment tu bishi famous hoise Nagaland te etia. Moikhan la first operation nakori na, dukh nadi kena, dawai nakhai kena, first time enika bhal ase. Sugar aru pressure laga moikhan dawai free para diye sobke, Giloy ase, home remedy, stone crisis, etu Bhumi Amlaki ase. Bishi home remedy khan ase, apni bhal para sai thaki moikhan age te bi etu explain kori dibo. Etu bosti te thakia manu khan apni jaine free treatment khan bi di thake na. To bosti ekta ahi, bosti ekta apni la modot lagi ase koile to kine apni contact kuribo? Aro apni khan jaile to thik ki laga hisab pra kun ke contact kuri kena jai, free treatment ase koile to kineka la hisab pra bi manu khan ke sai, bosti khan ke sai ekbar explain kuri dibi. Okay. To moikhan ke first to church khan pra comment kuri thake. Sir, moikhan la ete bi ahi kena medical camp ekbar kuri dibi. Moikhan church la side pra kam kure, apni khan piche te kagos khan sabo pare, moikhan kote kote jai kena free treatment khan kurise. Aro church khan moikhan ke invite kuribo, invite kurina moikhan tate free treatment 3 din medical camp kuribo. Moikhan sob team khan ahibo, ja aha la khorcha moikhan la thakibo, aro table khan, medicine khan, dawai khan sob moikhan loi kena jabo, free pra treatment kuribo. Khali apni khan kunba bosti te dukh pai kena ase, judi apni khan afford kuribo napare, to moi ke invite kuribi, moi invite tate ahi kena apni khan ke sob ke free medical camping 3 days te moi chuku, matha, kan, pet ki hoile bi kan laga treatment tu bishi viral ase moikhan lote, bhal hoy manu khan. Aro kiman bi manu khan ase, moikhan ke khali food kha la aro thakia laga aro treatment koria room khan to church la naam pra organize kuribo. Council khan bi moikhan ke matibo pare, ene organize kurina. Judi council khan pra mate to 200 taka entry fee lobo. Church khan matise koile to 1 taka bi nolobo, free pra kuribo. Aru kiman donation ahibo, etu sob church te di dibo. To sabi ekta sob manu karne bi important ase. Apni bimar khan bi sai na, bimar alag alag bi sai, aru bimar hisab pra hi apni dawai khan bi recommend kore, pata khan bi, organic khan bi recommend kore na. To in general, Naga manu khan karne kha lua khan to ki ki khaile bhal hobo? Like organic medicines, example, moikhan itya rawi tea khaishe, tulsi khan bi milai ne khaishe na. Ina nishina Naga manu khan takhan nijor laga everyday life te kinika dawai na kina tea kha practice kurile bhal hobo? Etu bishi bhal question hudise, bishi khushi paise moi etu huni kena. Asol to moikhan alag alag jaga te moikhan Zunheboto, Kiphire, Mokokchung, Tuensang etu khan te sai kena ase. Kote kote moikhan bishi bimar paise, ki ki la bimar bishi paise, moi etu la hisab te apni khan ke recommend kuribo. Mainly Kiphire te piles laga bimar tu bishi paise. Kile koile takhan kholar, akhoni, bastenga, chana, badam etu khan bishi focus kore. Kholar laga chamra tu digest nohoi. Morcha laga chamra digest nohoi, tomato la chamra digest nohoi. To etu khan tu moikhan la main bimar tu moikhan la pet pra hoi. Pet he 80% moikhan la bimar, moikhan la sob normal manu laga pet te bi 8 to 10 kg stool solid form nari te, dangor nari te phasi na thake. To etu digest nohoa tak apni kiman bi vitamin, kiman bi ki ki khaile bi apni body te effect nahobo. Matlab apni laga kiman, apni example ekta mixer lobi, grinder ekta lobi, apni full kurina bhorta korise koile ketia bi naguribo. Adha rakhise koile ghuribo bhal pra. Etu pra moikhan kha la to time table follow kuribo lage. Main to time table. Apni ek hapta laga likhi kena rakhibi schedule, apni etu din te ki korise, ki nokorise, likhi kena rakhibi. Next week etu reading kuri kena etu te compare kuribi that which week was the best for me. Matlab apni nijor la ekta calculation jani jabo. Time table. Jodi nijor ke anti aging jowan rakhibole mon ase apni khan, ekta bacha laga schedule sabi din te. Tai morning te, early morning uthibo, uthi kena time table te tai breakfast kuribo, time te tai school jabo, school khotom hoi kena tai ghor te ahibo, gusol usul kurina, bhat sat khai kena aro khelibole jai jabo. Khele to exercise nisina hoi jai. Kheli kena tai alsi hoi jai aro aram se ghumai jai. To moikhan nijor ke time table dibo noware. Aro moikhan time table te bhal pra nakhai, bhal pra naghumai. Itu pra moikhan la hormone system imbalance hoi jai. Matlab brain pra mentally hobi, physically hobi, ekta light weight thakibo lage. Light weight, it means apni kha loa bi olop komti khabo lage. Time table te olop olop khabi, duibar tinbar nohoi, charbar khabi. But komti khabi. Dudh cha tu sob pra poila avoid kuribole moi koi di ase Naga manu khan ke. Dudh cha tu kile koile dudh apni cha pata halise, to etu dudh tu, dudh te apni la pancreas ase to first. Apni dudh tu khabo to pancreas ase, pancreas te jaile pancreas tu acid ase to tenga. To dudh te apni lemon hali kena sabi to dudh tu phati jabo. To apni pancreas te kiman dudh khan dhali ase to gastric acid reflux etu khan sob pra dangor reason tu itu pra hoise. Dudh cha, A positive manu khan allergic bishi thake. Takhan guru mangso, tel mas, akhoni etu khan bon kuribo lage. Allergic thake. Hoi. Aru O positive khan to allergic sukha mas, dry fish aru yang chak nakhabo lage. Apni nijor ke notice kurina sabi, apni ketia bi dry fish khaise O positive manu, apni la allergy khan ulai jabo. A positive manu khan to chamra bi ulai kapra dhulaise koile. B positive general ase, sob jaga te adjust kuribo paribo, sob jaga te normal thakibo paribo. Manu khan aro bi education, information khan janibole mon, mohan itu te Hornbill TV laga description te bi apni khan parise koile mohan laga calling number bi ase ajikali, aro apni khan online appointment bi booking kuribo paribo through Just Dial pra. Ayurvedic therapy center kurina na treatment center kurina hoile bi hoi jabo. Alright, to ena hoile apni to koa hisab hoile Naga manu to cha to bishi khai na, that means milk to avoid koribo lage na, aro certain area khan te hoile kha loa khan bi avoid koribo lage na. Shift hoi jaise na apni na, Sovima village pra shift hoi jaise, to ek bar location hoile bi manu ke koi dibo paribo. Apni khan Dimapur main town City Tower pra apni sida Duncan Bosti road te ahise koile, right side te apni dikhibo Notun Bosti gate. Itu gate te nagusi na exact left side te tate apni mas dukan, chicken dukan, murgi dukan, dukan dikhibo. Itu la bhitor te ahile mohan la pai jabo. Tate ekta chutu white signboard dikhibo pare. Aru kunba information najane ase koile mohan la Just Dial Ayurvedic Treatment Dimapur marise koile tate live location sob di kena ase. Aru apni khan phone te bi huda baji kurina mohan la location tu lobole paribo. Aru kunba manu dukh pai kena ase koile aji bi apni khan time ase koile moi kunba manu to punchibo napare, bemar pra uthibo napare, gari te berabo napare, rasta beya ahibole bi napare. To takhan karne bi moi ekta Hornbill TV through moi ekta home remedy khan, natural home remedy, side effect nai Ayurvedic te, the biggest things. Itu moi home remedy khan apni khan ke hikai dibo paribo. Food product only. Yes, yes. To tahan itu home remedy khan hoile to apni la YouTube channel na J Therapist te jaile pai jabo na? Okay. Mohan hapta te duibar tinbar mohan live jai thake, live communication kure. Moi la live video te bi apni khan jai kena tate mohan logote question hudibo paribo, logo logo apni answer pabo, home remedy kinika, ki bemar laga hoile bi, matlab kidney stone, moi eku bi nalukai, moi sob lukai, sida sidi moi koi diye manu khan ke, openly share kure sobke, apni khan bi sai kena labh lobi aru ek duijon ke labh dibo paribo. To apni manu bishi ke sai na ase in terms of thousand sai thakibo na. To ena hoile to success rate to kiman ase, manu bhal hua la percentage or rate? Yeah. So, moi la sabi, moi to Isor nohoi, moi koise, chutu mutu manu ase. Ki puri kena aise, ki logically moi diploma khan loi kena aise, itu la hisab te moi kam to correct kuri ase. Moi kam correct nokorile aji tak moi logote kiman doctor khan ahi kena complain kuribo pare. But enia nohoi. Sob manu moike morom kore Nagaland te, sob manu moike support kore. Aro bi enika support kori thakibo, age te jai thakibo. Moi apni khan pra eku bi expectation nai. But moi success hoi ase to kunba manu to dikhibole napare, enia bi thake. But hoile bi takhan karne bi moi prarthana kori thake ki morom pra apni bi enika kuribole mon ase koile, apni nijor bi kuribo pare. Manu khan laga ene, manu khan ke to mohan change kuribo naparibo. Manu khan to kunba dukh pai kena ase, takhan ke kinika thik kuribo lage, na kuribo lage, itu sob Isor la hath te ase. Apni kinika Isor logote lenden thakibo, enikai apni pabo. Itue ase. Lastly, apni message kunba dibole mon ase na nai viewers khan ke? Through Hornbill TV bishi manu khan ahise last time bi, aru sob manu bhal hoi jabo enika nohoi. Manu hospital jaile bi kunba to bhal nohoi kena thake, kunba America jaile bi bhal nohoi kena thake. Moi logote to apni khan ahile ekta hope loi kena ahibi. Moi la etu to affordable price ase, malis khan ase, chutu mutu treatment khan ase. Apni nijor kuribo naparile bi mohan ete hikai dibo. Jodi apni poisa dibo napare, apni ke moi medicine tu ete apni ke hikai dibo, apni nijor ghor te kuribole pare. Below 10 years bacha khan to khali HIV, tumor, cancer chari na ki bemar hoile bi ete ahibo pare free of cost. Below 10 years. Okay, all right. Thank you. Mohan ke kotha kura karne thanks di ase. Aru itu khan sob ase, apni khan yate Therapist J laga treatment center te ahile to itu khan sob tai logote kam kura dikhi pabo. Tahan la naam bi hudibo. Apni la naam to ki ase? Moi la naam Mintu ase. Mintu, apni main to ki te help kore? Moi especially like joint pain khan, back, low neck pain khan ase, itu karne moi especially kore. Aru apni to sister naam ki ase? Aru main to ki te help kore? Moi la naam to Abi ase, aru moi bishi bhag to Sukula te thake. Sukula. Oh, Sukula te. Aru next to apni to kine ase? Moi la naam to Aphe ase, aru moi Aphe. Hoi. Aru moi to massage te thake. Massage. Yeah. Moi la naam to Ati ase, to moi to etu massage aru bed khan te bishi bhal thake. Apni khan sob la naam bi Api, Aphe, Ate ene ase. Manu ahia khan bi olop to confuse hobo. Hoile treatment karne ahi ase. Etu karne etu khan sob bi therapist logote mili kena tahan eke logote kam kuri ase. Alag alag department te. Etu thakishe Hornbill TV pra ahi kena yate Therapist J laga treatment center na care center bi kobo pare, yate ahi kena kotha kura. Tai pra janai dia hisab manu khan ahi kena sa, ahi kena tahan nijor ke sa toh rates toh alag alag thake, hoile bi kiman tai rate khan koi thakile sob bi reasonable ase koi ase, aro ekdam napare koile toh tahan rate khan bi sosta kuri dibo, etu eklai nohoile kunba ke toh free khan pra bi sai dibole la bi tai bi etia bi tai la kotha khan bi enia janai di ase. Aro janai dia nishina tai toh purely etu herbal treatment, pata khan organic ki ki khan hi cholai kena tai ayurvedic treatment hi tai manu ke dia laga bi eneka ekta apni khan viewers khan ke janai di ase. Etia karne iman hobo, tai bi treatment khan bi tai laga jaga khan bi koi dishe aro Hornbill TV la te hoile bi information khan bi dibo, phone number khan ki khan hoile bi contact kurile mon ase koile aro tai helpline number khan bi dia nishina apni khan etu khan sob bi contact kuri kena yate Dimapur te ahibo paribo koine ekta message janai di ase. Etia karne iman hobo, reporter Kekresenyo Kehua, camera person Wong for Hornbill TV, Dimapur.